Trésor, mémoire de radio, présente. Treceors, mémoire de radio, présente. Thirteenors, mémoire de radio, présente. Dreizehnors, mémoire de radio, présente. Si vous voulez un savon de toilette qui soit très doux, qui sente vraiment bon, un seul nom doit vous venir en tête. Mon savon, mon savon, mon savon. Ici Radio Cité, longueur d'onde 280 mètres 9. Mes chers auditeurs, vous allez entendre la retransmission du crochet radiophonique, présenté par Jean Granier. Si vous voulez un savon de toilette, qui soit au lait, qui mousse et sente bon, un seul nom doit vous venir en tête. Mon savon, mon savon, mon savon au lait. Doit vous venir en tête, mon savon, mon savon, mon savon. Mon savon, mon savon, mon savon. Au lait. Et nous voici, une fois de plus, tous réunis dans cette belle salle pour le crochet radiophonique. Vous connaissez tous le crochet radiophonique. Vous savez en quoi il consiste exactement. Nous faisons passer sur cette scène des concurrents amateurs. Ce soir, pour la première fois de leur vie, ils osent se lancer devant une grande salle comme celle-ci. Évidemment, c'est très intimidant de chanter devant une grande salle comme ça, avec tant de pères Dieu qui vous regardent. Hein, c'est très très intimidant, même pour une personne qui a l'habitude. C'est pourquoi je viens vous demander d'être très gentil et très indulgent avec les concurrents. S'ils vous plaisent, si vous trouvez qu'ils chantent bien, eh bien vous les applaudirez longuement pour les encourager à continuer cette carrière. Et si par hasard ils ne vous plaisent pas, au lieu de pousser des cris, des ouah-ouah, des cris d'animaux, eh bien simplement pour vous en débarrasser, vous levez le bras. Alors on donne un coup de gong, ce qui élimine immédiatement le concurrent qui ne vous plaît pas. Alors nous sommes tous d'accord, tout est bien compris, nous commençons les épreuves du crochet radiophonique. Bonsoir mes chers auditeurs, bonsoir. Nous sommes dans la grande et belle salle du Normandie, comme tous les lundis. Et maintenant, les épreuves du crochet vont commencer. Je vais sortir de ma poche mon petit papier, la petite liste que mademoiselle Suzanne vient de me remettre. Et le premier concurrent qui se tient sur le seuil de la porte, comme s'il allait plonger de 16 mètres de hauteur. Ah non, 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 il n'a pas peur du tout. Avancez, monsieur, c'est un jeune homme qui a l'air fort, courageux, bien planté, avec des cheveux noirs. Et là, la jeunesse inscrite sur le visage, c'est monsieur Lucien Rémy. Monsieur Lucien Rémy, qui habite 44 rue Maldo à Paris, est ébéniste. Quel âge avez-vous, monsieur ? 37 ans. 37 ans. Et vous ne les paraissez même pas, Vénard. Il porte un complet gris, une cravate grise et violette, sur une chemise bleue. Et il va nous chanter... Comme la plume au vent de Rigoletto. Comme la plume au vent de Rigoletto. Comme la plume au vent, femme volage, et bien peu sage, qui s'y fit un attend. Trompé par leurs yeux, j'ai l'air d'y croire, bornant ma gloire, à tromper encore mieux. Femme varie, femme varie, folle qui s'y fit. Un seul instant, un seul instant, excellent concurrent. Voici maintenant mademoiselle Germaine Poulain. Entrez, mademoiselle Germaine Poulain. Elle est jeune, elle est brune, elle porte une petite robe noire avec un chandail marron.
Elle a des cheveux rejetés négligemment en arrière. Elle habite 162 rue de Bagnolet, Paris. Qu'est-ce qu'elle fait, cette enfant? Quoi? C'est de l'aérographe. Elle fait de l'aérographe. C'est pas une maladie, non? Non, parce qu'il y a tant de gens qui font de l'aérophagie aujourd'hui. On peut confondre, hein? Alors, vous allez nous chanter? Dans le bistrot du port. Dans le bistrot du port. Chantez bien fort, hein? Quel âge avez-vous? 16 ans. Elle a 16 ans. Renard. Dans le bistrot du port, on y parle d'amour, de pêche et de partance, des soirées de retour, et l'on y fait tombe. Ah, gentille petite fille, il faut qu'elle travaille un peu. Et voici maintenant une dame qui est ménagère, qui a 42 ans, vêtue de bleu, et qui va nous chanter Tristesse. Pouvez-vous nous donner un surnom de fleur pour elle? Le coquelicot. Elle est en bleu, elle n'a rien de rouge sur elle, mais on l'appelle le coquelicot. Ça va très bien, coquelicot, très bien, comme ça on se rappellera, il y a un contraste. Allez-y, madame, nous vous écoutons dans Tristesse. C'est pas de Mandelson, c'est de Chopin. Tout est fini, les fleurs de près se sont fanées, l'été se meurt. Et heureusement, la tristesse n'a pas duré longtemps. Et voilà maintenant pour finir un maroquinier. C'est notre dernier concurrent. Notre dernier concurrent est jeune, il se présente bien. Il a 18 ans d'ailleurs. Et quel nom allons-nous lui donner? Le lévrier ou l'agnolet. L'agnolet, assez gentil ça. Non mais le lévrier, c'est pas mal. Hein? Eh bien le lévrier. Le lévrier. Il n'a pas l'air très dégingandé, mais enfin ça ne fait rien, appelons-le comme ça tout de même. Il va nous chanter Fleur bleue. Il a 18 ans. Il y a longtemps que je ne l'avais pas dit, il a un bon physique de théâtre. Un doux parfum couvert de vivre, c'est Fleur bleue. Un regard qui vous attire, c'est Fleur bleue. Des mots difficiles à dire, c'est Fleur bleue. C'est Fleur bleue, c'est Fleur bleue. Un rendez-vous à la femme, c'est Fleur bleue. Une chance au contraire, c'est Fleur bleue. Un jeune amour qui sera un peu connu, qui s'abandonne, c'est Fleur bleue. On envoie des pneumatiques à Fleur bleue. Les dimanches au poétique, tout Fleur bleue. On se met du cosmétique et dans les cheveux. Oui, Fleur bleue, pour Fleur bleue. On jure que l'on t'adore tous les deux. Et l'on jurerait encore si Fleur bleue ne vous plaît que ça c'est la chute pour un bravo à moustache en bleu. Un doux parfum à correspire, c'est Fleur bleue. Il a un bel avenir comme coureur à pied, hein. Et voilà maintenant notre charmante Françoise Marseille qui va faire défiler les concurrents. Elle a encore deux mots à vous dire, non? Oui, je voudrais rappeler aux charmants spectateurs, puisque tout le monde est charmant ce soir, mais oui, qu'il faut noter maintenant le nom du ou des concurrents que vous souhaitez voir gagner. Vous mettez les noms sur un petit morceau de papier, vous l'avez déjà dit du reste, vous les déposez dans une urne à la sortie de la salle et votre vote s'ajoutera à celui des vedettes radiocitées pour désigner en toute justice le lauréat du prix de 1000 francs qui est distribué chaque semaine et qui est offert par Montavon. Vivez jeune, vivez joyeux. Vivez Jacques, je vis joyeux. Jacques, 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 le super chocolat. Jacques.
nage et reflète le flac, la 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 la. Des îles plaît, reflète le flac, la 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 la. Doit savoir faire une molette, la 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 la, au chocolat, la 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 la, la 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 la. Une molette au chocolat. En tablier camisole, préparons la casserole. Mettons-y du chocolat avec de l'eau. Laissons chauffer, piquer dire quand il est chaud. Cassons-y quatre. Bien prêt. Un, deux, trois, quatre. Oui, c'est parfait. Une molette au chocolat. Un mets bien battu s'allège, battons nos quatre en neige. Sucrons-les discrètement et puis voilà. Mélangeons la neige avec le chocolat. Versons une goutte de lait. Un, deux, trois, quatre, plis. Une molette au chocolat. Aussitôt sans nous morfondre, dans la poêle qu'il nous faut fondre. Un peu de beurre puis lorsqu'il est bouillant, y verser notre molette en remuant. Laissons cuire à feu discret. Un, deux, trois, quatre, clic. Une molette au chocolat. Rajustons notre toilette et replions le molette. Retirons l'affaissement du potager, puis portons le plat à la salle à manger. Rien qu'en sentant son fumet, les gens diront c'est parfait. Une ménagère flac, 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 la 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 la. Désirant plaire, flac, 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 la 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 la. Doit savoir faire une molette, la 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 la, au chocolat, la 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 la. Une molette au chocolat. Ce berger, quel délice! Berger, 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 l'apéritif parfait, l'année que vous aimez, c'est vraiment le berger. 17h sonné, c'est l'heure du berger, toujours demandé. Berger, berger, berger! Viens donc, bergère, laisse tomber tes moutons. Tu as bien mieux à faire avec ton mollet rond. Laisse tomber ta clairière, viens danser Charleston. C'est un truc de grand-mère à la mode cette saison. Eh bien, bergère, tu danses Charleston. Tu chantes, tu fais l'enlève, envoie ton blanc jupon. Le loup sommeille, ma chère, dans ma tête de fripon. Viens donc dans la clairière, je t'offrirai des bonbons. Que non, pépère, envoie la défaçon. Y'en a un que je préfère, t'as l'air d'un vieux chausson. Pour t'offrir une bergère, tes potes giront, oh mais non. Si t'as rien d'autre à faire, va danser Charleston. Eh bien, bergère, tu danses Charleston. Tu chantes, tu fais l'enlève, on voit ton blanc jupon. Le loup sommeille, ma chère, dans ma tête de fripon.
tiens donc dans la clairière, je t'offrirai des bonbons. Que non, pépère, en voilà des façons. Y'en a un que je préfère, t'as l'air d'un vieux chausson. Pour t'offrir une bergère, tes potes échiront. Si t'as rien d'autre à faire, va danser Charleston. Envoyez la réclame. C'est grâce à ton si tous les cheveux deviennent merveilleux, brillants et soyeux. C'est un shampoing comme il n'y en a pas deux qui rend le cheveu souple et vigoureux. Comme une petite fille gentille, elle s'était fait couper les cheveux en se disant ça m'ira beaucoup mieux, car les femmes tout comme les messieurs, parce que c'est la mode commode, elles se font tout. Sont bons les lus, c'est un régal, un délice. Mon père était dans la pâtisserie, mais fallait pas marcher sur ses nougats. S'il n'était pas confit en sucrerie, il n'aimait pas non plus qu'on s'en moquât. Du droit chemin, fallait pas que je m'écarte. Sans ça, ses yeux me lançaient des éclairs. Et si souvent je recevais des tartes, il me disait, c'est bien fait pour ton blaire. C'est du gâteau, faut ce qu'il faut pour devenir un homme. Dans ses chaussons, il trouvait ça aux pommes. Et je filais droit, sans faire le zigoto. Un soir de printemps, comme une bonne pâte, j'allais livrer 3 douzaines de petits fours chez une blonde qui ne fut pas ingrate. Car je sombrais dans un vrai puits d'amour. Je pétrissais ses formes harmonieuses quand elle me dit au milieu de nos ébats, tu sais chérie, ma tante est religieuse,
à Pithiviers, j'en suis resté baba. C'est du gâteau, c'est du gâteau. Elle m'appelait son petit chou à la crème. Et quand je sortis ses bras dans le jour blême, j'étais sur le flanc, moi pourtant si costaud. Pour lui écrire, j'ai usé plus de 1000 feuilles. Dans mon amour, pour elle, allait croissant. Ce qu'elle visait, c'était mon portefeuille, qui s'amenuisait comme un bonbon fondant. Et quand il fut aussi plat qu'une galette, je me suis retrouvé tout seul, marron glacé, comme un croulant que l'on mène en barquette. J'étais le roi des culs qui rebite assez. Oh, c'est du gâteau. N'ayant pris de l'âge et de la brioche, j'ai épousé une femme pas trop moche. Et maintenant, pour moi, et maintenant, pour moi, et maintenant, pour moi, c'est du gâteau. Chaque matin dans mon café au lait, je l'ai chaque matin, chaque jour que Dieu fait pendant des heures accrochée au téléphone. Elle en profite, elle assiste et me talonne. Je l'ai chaque matin dans mon café au lait. Ah si vous saviez la vie qu'elle me fait. J'ai dit pour rigoler à mon copain Bertrand, à qui il manque toujours un franc pour faire de francs. Je vais te les prêter à la Sainte Trinité. Et depuis ce jour-là, il ne pense plus qu'à ça. Oh, je l'ai chaque matin dans mon café au lait. Je l'ai chaque matin, chaque jour que Dieu fait pendant des heures accroché au téléphone. Il en profite, il insiste et me talonne. Je l'ai chaque matin dans mon café au lait. Ah si vous saviez la vie qu'il me fait. Je l'ai chaque matin dans mon café au lait. Je l'ai chaque matin, chaque jour que Dieu fait pendant heures accroché au téléphone. Le voilà le joli bire, bire et bire en bire, on le vin. Le voilà le joli bire au vin, le voilà le joli agréable. Boire un petit coup, c'est doux. Un petit coup, la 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 la, un petit coup, la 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 la, un petit coup, c'est doux.
dans les bois, ma mignonnette. Allons dans les bois du roi, nous y cueillerons la fraîche violette. Allons dans les bois, ma mignonnette. Allons dans les bois du roi. Boire un petit coup, c'est agréable. Boire un petit coup, c'est doux. Mais il ne faut pas rouler dessous la table. Boire un petit coup, c'est agréable. Boire un petit coup, c'est doux. Un petit coup, la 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 la. Un petit coup, la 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 la. Un petit coup, c'est doux. J'aime le jambon et la saucisse. Et j'aime le vin quand il est bon. Mais j'aime encore mieux le lait de ma nourrice. J'aime le jambon et la saucisse. Mais j'aime le vin quand il est bon. Boire un petit coup, c'est agréable. Boire un petit coup, c'est doux. Mais il ne faut pas rouler dessous la table. Boire un petit coup, c'est agréable. Boire un petit coup, c'est doux. Un petit coup, la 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 la. Un petit coup, la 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 la. Un petit coup, c'est doux. Non, Lucien, tu n'auras pas ma rose. Non, Lucien, tu n'auras rien. Monsieur le curé a défendu la chose. Non, Lucien, tu n'auras pas ma rose. Non, Lucien, tu n'auras rien. Boire un petit coup, c'est agréable. Boire un petit coup, c'est doux. Mais il ne faut pas rouler dessous la table. Boire un petit coup, c'est agréable. Boire un petit coup, c'est doux. Un petit coup, la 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 la, un petit coup, la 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 la, un petit coup, c'est doux. C'est un scandale, il faut bien qu'on le dise, c'est un scandale, une vraie scandale. N'en point porter, voilà qui scandalise, il n'est qu'une gaine, et c'est la gaine scandale. J'ai quitté mon vieux rancho, je suis à San Francisco. Je fréquente en élégante pomponnée de la tête aux talons les bars chics et les grands salons. J'allais pieds nus dans la rosée, me voilà métamorphosée en toilette avec toilette, mon ombrelle et mon petit manchon, ma guêpière et mes longs jupons. Gantée jusqu'au bras et chaussée de souliers fins, je m'avance en mesurant mes pas, suivi de mon parfum. Je porte aussi de longs bas noirs, des dessous qui laissent voir mille choses blanches et roses, dans un froufrou de satin de linon, sous ma guêpière et mes longs jupons. Là-bas dans mon Texas, j'allais vêtue comme un vrai garçon. À la ville au moins, la femme est femme avec sa mode et ses façons. J'ai quitté mon vieux rancho, je suis à San Francisco. Je fréquente en élégante pomponnée de la tête aux talons les bars chics et les grands salons. J'allais pieds nus dans la rosée, me voilà métamorphosée en toilette avec voilette, mon ombrelle et mon petit manchon, ma guêpière et mes longs jupons. Gantée jusqu'au bras et chaussée de souliers fins, je m'avance en mesurant mes pas, suivi de mon parfum. Je porte aussi de longs bas noirs, des dessous qui laissent voir mille choses blanches et roses, dans un froufrou de satin de linon, sous ma guêpière et mes longs jupons. Je porte aussi de longs bas noirs, des dessous qui laissent voir mille choses blanches et roses, dans un froufrou de satin de linon,
sous ma guêpière et mets long jupon. Quelle joie pour un amant d'écarter lentement ses embûches, ses pampeluches, ne lasser ruban pompon et la guêpière et les longs jupons. Et les longs jupons. Bonne cuisine, plat succulent, rôti bien doré, grâce à Butagaz ou Propagaz. Propagaz vous apporte le bien-être. Butagaz et Propagaz, c'est de la joie sous votre toit, c'est de la joie. Un simple robinet à ouvrir et vous aurez instantanément, madame, de l'eau chaude à volonté grâce au chauffe-eau alimenté par Butagaz ou Propagaz. Le bien-être, Butagaz et Propagaz, c'est de la joie sous votre toit, c'est de la joie. Je veux pas faire de la réclame ni de la publicité, mais tous les coins de Paname n'ont pas l'électricité. Il y a des coins où je vous jure qu'on y voit clair, éclairé par les bons vieux PQR. C'est dans ces coins qu'on peut voir aller faire mon petit tour le soir, sous les becs de gaz. Quand je suis un peu gaz, je m'en vais tailler une bavette avec des copains qui sont pas rupins ou des pétards en baguette. Sous les becs de gaz, pas besoin de jazz pour faire un petit bal musette. On ne s'en fait pas, on s'y fait ça va. Et l'on danse la java. Sous les arbres mémorables de la forêt de Saint-Germain, des amoureux adorables vont se tenant par la main pour échanger leurs propos printaniers. Faut qu'ils s'expliquent les grands marronniers. Moi, quand quelqu'un me plaît beaucoup, eh bien, je lui donne rendez-vous sous les becs de gaz. Quand je suis un peu gaz, ça va comme sur des roulettes. Le petit prince Igor ou le monde de Thor vient chanter sa chansonnette. Quand ça va trop loin, qu'on ne veut pas de témoins, si on fait la nuit complète, comme on n'y voit plus, on est moins ému et puis ni vu ni connu. Allez, vas-y, Toto, allez, danse, allez, tourne un peu, Toto, ça va, Toto. Quand certains jours je me grise jusqu'au coin de trébucher, un bec de gaz c'est une prise qu'il vaut mieux ne pas lâcher. C'est vraiment un compagnon délicieux pour voir tourner la terre et même les cieux. Je me croise à l'exposition dans un truc du parc d'attractions. Sous les becs de gaz, je suis en extase. Je vois un drôle de spectacle. Tous les autres becs, quand à la Malex, se font vers moi quel miracle. Les voisins donnés, ça me fait rigoler. Et ne craignant plus d'obstacles, faut-il que je sois gage, je danse quelle occasion, la valse des becs de gaz. Aussi bien sans irriter la peau. Savon Cadom. Le seul vrai savon Cadom, c'est celui qui porte la tête du célèbre bébé Cadom. Le fameux savon Cadom, nous savons que le savon Cadom, c'est le meilleur savon. Me prendre fleur Panelli, fleur Panelli, demain tout sera fini. Tu diras à ma mère que je l'aimais beaucoup, mais je n'ai su que lui faire du mal, et voilà tout. J'aimais son doux sourire, ses larmes, son front pur. Mais je pouvais rien lui dire, j'avais le cœur trop dur. Fleur Panelli,
pleure pas, Nelly. Demain, on va me prendre. Pleure pas, Nelly. Pleure pas, Nelly. Demain, tout sera fini. Tu diras à mon père qui a tant travaillé, que si j'écoutais guère après, j'ai bien prêté. J'aimais ses macaneuses, ses yeux de chien battu. La vie n'est pas fameuse pour ceux qui n'ont rien eu. Pleure pas, Nelly, pleure pas, Nelly. Demain, on va me pendre. Pleure pas, Nelly, pleure pas, Nelly. Demain, tout sera fini. Et toi, ma petite sœurette, si tu penses à ton frère, tu mettras trois fleurettes sur ma tombe au cimetière. Tu brûleras un cierge pour qu'on me sorte de l'enfer. Et tu prieras la Vierge si t'as rien d'autre à faire. Pleure pas, Nelly. Pleure pas, Nelly. Demain, on va me prendre. Pleure pas, Nelly. Pleure pas, Nelly. Demain, tout sera fini. Et justement, mais pourquoi qu'il se soigne pas? C'est son foie qui va pas. On lui a déjà répété de prendre des petites pilules Carter pour soigner son foie. Très juste. Si vous ne vous sentez pas bien, essayez les pilules Carter pour le foie, exclusivement végétales et douces. Elles vous garantissent l'afflux du plus vital des sucs digestifs, la bile. Pour tout le monde, la vie devient rose. Exigez bien les petites pilules Carter pour le foie. Quand nos grands-mères se mettaient en ménage, on leur disait, ma fille, sois bien sage, sois soumise à ton mari, mets au monde une grande famille. Les enfants que Dieu t'envoie, accueille-les dans la joie. La pilule d'or est passée par là, la biologie a fait un nouveau pas. J'ai dépassé le triste enfantillage, car l'humanité toujours grandit en âge. La pilule, c'est épatant, même si elle a de tranchants. Elle souligne la victoire des amoureux sur l'histoire. La pilule d'or est passée par là. La biologie a fait un nouveau. Compris que la progéniture doit être fruit d'amour et non d'aventure, et que dans la vie en commun, l'essentiel c'est d'être un, de bâtir son unité avant que d'enfanter. La pilule d'or est passée par là, la biologie a fait un nouveau. Face au problème de la démographie, des nations surpeuplées, des affamées d'Asie, la pilule peut enfin lutter contre le destin. J'en comblais, j'en saturais, puisse-t-elle nous inquiéter? La pilule d'or est passée par là, la biologie a fait un nouveau pas.
victoire et vous ne dites pas bravo, faisons la foire. Le problème contraception attend notre réflexion. Ni tabou, ni parti pris, mais l'amour premier servi. La pilule d'or est passée par là. La biologie a fait un nouveau pas. Seigneur, je rends grâce à toi. Science et connaissance éclairent la foi. Puisse l'humanité grandir dans la joie. Sans filtre, les gitanes Caporal vous apportent sans réserve le plaisir de fumer. Première cigarette. Si moi j'avais 16 ans, Louis en avait. Autant dans cette pension où toutes étudiants, mon ami Jimmy, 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 c'était un champion. Je me souviens d'un soir parloir. Pour la première fois, j'ai tenu dans mes doigts une cigarette. Jimmy, Jimmy était avec moi. Papa, le cœur me chavirait presque. C'était tout comme nous faisions des arabesques et je croyais tomber dans les pommes. Oh, j'avais des larmes aux yeux et c'était délicieux, mais je ne sais pas si c'était le tabac ou bien à cause. À cause d'une chose que Jimmy me dit ce soir-là. Je t'aime, papa. Avec Martini, Martini, Martini. Le monde entier chante et sourit. On envoie de New York à Paris. Y'a rien de meilleur qu'un vrai martini. Et si vous voulez régaler vos amis, offrez un martini. C'était 5 à 6 bons bougres qui venaient de longs jumeaux. C'était 5 à 6 bons bougres qui venaient de longs jumeaux. Ils entrèrent dans une auberge pour y boire du vin nouveau. Oh, c'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Oh, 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 oh. C'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Chacun fouilla dans sa poche quand il fallut payer le pot. Chacun fouilla dans sa poche quand il fallut payer le pot. Le plus riche retourne la sienne et n'y trouve qu'un écu faux. Oh, c'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Oh, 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 oh. C'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Oh, oh. Nom de
Benon dit la patronne qu'on leur prenne leur chapeau. Non, Benon dit la patronne qu'on leur prenne leur chapeau. Sacrebleu, fait la servante, leur balzar, leur godillot. Oh, c'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Oh, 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 oh. C'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Et quand ils furent en chemise, ils montèrent sur des tonneaux. Et quand ils furent en chemise, ils montèrent sur des tonneaux. Nom de nom, dit la patronne, qu'ils sont noirs mais qu'ils sont beaux. Oh, c'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Oh, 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 oh. C'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Oh, oh. Sacrebleu, fait la servante, tous les six, il me les faut. Sacrebleu, fait la servante, tous les six, il me les faut. Et tous les six, ils passèrent du plus petit jusqu'au plus gros. Oh, c'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Oh, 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 oh. C'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Oh, oh. Nom de nom, dit la patronne, qu'on leur rende leur chapeau. Nom de nom, dit la patronne, qu'on leur rende leur chapeau. Sacrebleu, fait la servante, leur balzar, leur godillot. Oh, c'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. Oh, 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 oh. C'est à boire, à boire, à boire. C'est à boire qu'il nous faut. J'ai connu Mimi, j'ai voulu l'épater. Oui, mais pas riche, alors que faire? Lui offrir des bijoux, il n'y faut pas songer. Et c'est pas ça que les femmes préfèrent. Maintenant elles sont au sport, vous devinez ça alors. Avec très peu d'argent, ce que j'ai depuis quelques temps. Pour promener Mimi, ma petite amie Mimi, et son jeune frère Toto, j'ai une auto. Je l'ai payé 300 balles chez monsieur Hannibal, le marchand d'occasion de la rue de Lyon. Elle fait autant de bruit qu'un gros camion, 5 tonnes. Les gens m'entendent venir, j'ai pas besoin de klaxon. Mais je pousse du faux col, car ça c'est de la bagnole. Ce n'est pas du taco, j'ai une auto. Ah oui, alors ça c'est de la bagnole. Et puis alors on est secoué là-dedans, on est caoté, hein Mimi. Chaque fois qu'il y a un trou sur la route, on le sent, on voit où ce qu'on passe. Tiens, là le moteur qui s'arrête. Attends, ça y est, ça y est, ça y est, c'est une panne, je vois ce que j'ai. Oh, j'ai rien. Heureusement, je connais ta marque. Ça y est, c'est le carburateur qui a glissé dans le radiateur. Alors, fatalement, tu comprends, ça encrasse les bougies du pont arrière. Ça fait remonter la dynamo dans les soupapes et ça empêche l'essence de venir dans le klaxon. C'est, hein, qu'est-ce que tu dis, Pépé? Que je suis calé en mécanique? Oh, bah dis, je veux. Ma grand-mère avait une machine à coudre, alors... Allez, Mimi, appuie sur le démarreur. Ça y est, hop, double la partie. Ah, ça, c'est de la bagnole, alors, hein. Qu'est-ce qu'il dit, Toto? Qu'est-ce que tu dis, mon petit gars? Parle plus fort, on n'entend rien avec le bruit de la carrosserie. Hein? Il y a un fou qui veut nous doubler, bon, eh ben, laisse-le faire. Allez, allez, passez, monsieur, regarde, regarde-moi ce fou, dis donc, hé. Il fait au moins du 30 à l'heure. Ah, si, si, du 30. Regarde mon compteur, quoi. Moi, je fais du 22 et on file à plein gaz. D'ailleurs, si ça continue comme ça, hein, Mimi, on sera à Deauville dans un an. Ah, ah, attention, mes enfants, voilà un virage. De la prudence. Le bras à la portière, tout le monde. Là, là, là. Mimi, tu me fous le doigt dans l'œil. Attention, là, là. Oh, quel virage, hein. Sur l'aile. Ah, ah. Allons, bon, ça y est, c'est Toto qui est resté dans le virage avec la banquette arrière. Oh, enfin, ça fait rien, y a rien de cassé. Eh ben, ma pépé, nous voilà seuls. Profitons-en, viens qu'on s'embrasse. J'ai, hein, qu'est-ce qu'il y a? T'as les pieds qui baignent dans l'huile? Comment? Oh, y a une fuite à la boîte à vitesse. Ah, mais c'est rien, ma chérie, ça se fait dans toutes les bonnes voitures. T'as qu'à l'éponger avec ta houppette. Alors, Toto, bah, qu'est-ce que t'attends pour regagner le gros du bataillon? Rapplique avec ta banquette arrière, mon petit gars. Oui, c'est un incident. T'as qu'à l'attacher après le pare-brise, là, mais oui, là, avec un morceau de fil de fer. Ça y est, bon, Mimi, appuie sur le démarreur.
Hop, ça y est, nous voulons partir. Ah, ça c'est de la bagnole alors. Dans ma petite voiture, on ne fait pas du sang. Y'a qu'un défaut, les roues sévissent. Pour serrer les écrous, après chaque tournant, notez que ça fait de l'exercice. J'en perds une quelques fois, mais il en reste trois. Somme toute, y'a un tas de gens, ils n'en ont pas autant. Pour promener Mimi, ma petite amie Mimi, et son jeune frère Toto, j'ai une auto. C'est le genre torpedo, c'est chouette quand il fait beau. Mais s'il tombe de la flotte, y'a pas de capote. Mimi ou son homme pousse grand comme un champignon. Moi l'eau me coule dans le cou et dans mon pantalon. Mais je me pousse du faux col, car ça c'est de la bagnole. Ce n'est pas du taco, j'ai une auto. C'est délicieux, banania. Banania, banania. Bon. Banania. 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 C'est si bon de partir n'importe où. Bras dessus, bras dessous, en chantant des chansons. C'est si bon de se dire des mots doux, des petits rien du tout, mais qui en disent long. En voyant notre les passants dans la rue nous habillent. C'est si bon de guetter dans ses yeux un espoir merveilleux qui donne le frisson. Petite sensation, ça vaut mieux qu'un million. Tellement, tellement, c'est bon. Ça vaut mieux que million. Tellement, tellement, c'est bon. Le rideau se lève et sur la grande scène restée obscure du casino, Suzy paraît. Sous les feux croisés de deux projecteurs, elle s'avance jusqu'au proscenium. Grande, mince, roulée par une robe noire qui laisse ses épaules et ses bras nus, son beau visage, rendu encore plus lumineux par ses cheveux d'or, Suzy Solidor fait penser à une belle figure de proue. Elle chante et, au fond de la scène, les deux grands rideaux de mousseline se sont écartés, découvrant un grand écran sur lequel la chanson vivra grâce à des projections qui se succéderont en d'agréables fondus. Ce n'est pas du cinéma, heureusement. C'est une résurrection modernisée des pièces d'ombre chat-noiresque, avec cette différence que l'attention reste captée par la chanteuse. On ne pouvait présenter avec plus d'heureuse originalité, dans cette revue de chansons, les chansons de Suzy Solidor. Et voilà.
voilà ma dernière création, Lily Marlène. En laissant la nuit, la fille est en terre, soudain s'allume lui. Et dans ce coin-là, belle toi, on s'attendait, rempli de toi, tous deux, l'immense, tous deux, l'immense. Et dans la nuit sombre, nous sommes lassés. On ne peut plus nombre lorsque nous t'embrassons. Nous échangions infiniment, à jour contre nous, bien éternant. Tout de l'immense, tout de l'immense. Le temps passe vite, lorsque l'on est deux, et là, voici le couvre-feu. Te souviens-tu de nos regrets, lorsqu'il fallait nous séparer? Dis-moi, Lily Marlène, dis-moi, Lily Marlène. La vieille lanterne s'allume toujours devant la caverne lorsque descend le jour. Mais tout me paraît étranger. Aurais-je donc beaucoup changé? Dis-moi, Lily Marlène, dis-moi, Lily Marlène. Cette grande histoire que nous fait le printemps, sort dans ma mémoire, malgré les jours, les ans. Il me semble entendre ton plat, et je te serre entre mes bras. Viens pour réparer le téléphone. Ah, ben c'est pas dommage. Voilà 15 jours que j'y réclame, et ben faut pas être pressé. Ah, c'est à cause de l'automatique, monsieur. Comme on met l'automatique partout, ça ne marche nulle part. Mais quand ça marchera, vers 1960, être abonné, ça sera le paradis sur terre. Je t'aime. Grâce à toi, je maigris en mangeant. Alors ? C'est bien, c'est très bien, c'est vendeur. Je ne sais pas où vous avez trouvé cette jeune personne, dites donc, mais elle est très efficace. Hein. Je suis contente que ça vous plaise. Qu'est-ce que vous voulez boire ? Oh, un jus de fruits. Un jus de fruits. Enfin, pamplemousse, si vous avez. Bien sûr. Ma chère Ève, depuis que vous occupez de la publicité des fromageries du Beau-Berger, mes ventes sont en progression. Hein. Ma crème de gruyère pour campeur démarre en flèche. Les petits fromages blancs marche très bien. Quant à mon yaourt à la banane, alors ça c'est bien simple, je ne peux plus fournir. Il n'y a plus assez de bananes sur le marché français. M'excuse de vous déranger. Au sujet de votre annonce pour trouver une secrétaire, le journal demande s'il faut la faire passer demain ou après-demain. Après-demain, et merci. Et vous cherchez une secrétaire? Oh oui, j'ai tellement de travail, je suis débordée. Grâce à vous en particulier. Parce que voilà, justement, je voulais vous parler de vous. Enfin, j'ai une nièce qui rêverait de travailler à Paris, dans la publicité, avec vous, bien sûr. Elle est très bien. Je ne pourrais pas vous l'imposer, mais enfin, elle est très bien. Elle a eu une mention à son bac, elle sait la sténodactylo, elle est très efficace, quoi. Elle a toutes les qualités. Mais j'avoue que ça me ferait personnellement plaisir. C'est entendu. Je vous remercie. Je vous la confie parce que, vous savez ce que c'est? Une jeune fille de province à Paris, c'est un petit peu perdue. Hein. Comptez sur moi. Si vous êtes opprimé, si vous êtes déprimé, bah alors, pour vous calmer, prenez des comprimés A, B, C, vitaminés. Ça va,
mal, non? Vendu. Oh, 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 oh! Trésor, mémoire de radio, vous remercie.